Banana. Ako banana. Karon, Hello. maligo ka man. Parang, Bye-bye. babay na ko. No? Nako. Babay na ko. No? Nako. Kiss. Bye-bye. Babay. Magkamot siya. Bye-bye, ko na? Tita Oo. Fish. Bye-bye. Wali na. Eskwela. School. Maskol. Wali. Na maskol. Maskol. Wali. Oo. Bye-bye. Wali. Maskol sa maskol. Karon pa sa mapuli. Magbuhi nila. Sila do pinakauna. Do pinakauna ka. Oh. Yutan no imo kanon busa. Busa na. Busa ay mo kanon ah. Busa bawanta. Tita G. Busa na kayo masabaw ha. Ano sabaw? Ano sabaw? Ayaya. Ayaya. Tsara ha. Dula-dula. Tsara ha. Ano sudan mo tanya? Ano sudan mo? Ha? Ano na sudan? Ano na? Katumbal? Kasi katumbal ka mo? Ah, hindi balatong. Ah, tangkong. Tangkong. Ano yung sudan? Hello. Bumbal Ha? Di katumbal? Ha? Di na katumbal? Hello. Ay, ara katumbal. Di pagkauna ha? Ara. Nina. Mm. Ajitan. Ah, tangkong. Ano yung sudan? Nina. Oh, ano na sa oh? Ha? Ano na oh? Ano oh? Ano sudan mo? Ano na? Baboy. Ha? Baboy. Ah, baboy. Ayay. Sinigang. Ikaw, biswa. Ano na? Ay, talong. Ikaon. Ang bala, sinigang. Sinigang. Ikaw, be? Na. Talong. Hamit? Hamit? Nahamit? Ano na? Ah, baboy. Kaunon mo, tambok na. Ang tambok mo na. Ah.